Bienvenue dans ce guide technique sur le Silvercrest SKMC 1200. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Silvercrest SKMC 1200 fait un bruit bizarre, cela peut être dû à un embrayage défectueux ou à une lame usée. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages plus importants, rendant votre appareil inutilisable. Il est donc essentiel d'agir rapidement pour éviter des réparations coûteuses. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'une clé à molette, d'une nouvelle lame et d'un embrayage de remplacement. Assurez-vous également d'avoir un espace de travail propre et bien éclairé. Pour commencer, débranchez votre appareil et placez-le sur une surface plane. Utilisez le tournevis pour retirer les vis qui maintiennent le couvercle supérieur. Prenez soin de ne pas perdre les vis, car elles sont essentielles pour le remontage. Une fois le couvercle enlevé, inspectez l'intérieur pour localiser l'embrayage. Il est généralement situé près du moteur. Vous le reconnaîtrez à sa forme et à sa connexion avec la lame. Pour le retirer, débranchez soigneusement les câbles qui y sont attachés, en notant leur emplacement pour le remontage. Ensuite, utilisez la clé à molette pour dévisser l'embrayage défectueux. Appliquez une pression modérée pour éviter d'endommager les composants environnants. Une fois retiré, prenez votre nouvel embrayage et installez-le en suivant les étapes inverses. Assurez-vous que tous les câbles sont correctement reconnectés, puis revissez le couvercle supérieur. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Après avoir remonté l'appareil, branchez-le et testez-le pour vous assurer que le bruit a disparu et que tout fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à maintenir votre appareil propre et à ne pas utiliser de lames usées. Remplacez régulièrement les pièces d'usure pour garantir le bon fonctionnement de votre Silvercrest SKMC 1200. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.